Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне ӳстернӗ регионсен шутне кӗме пултарнӑ. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк шутне ӳстерни тавар ҫаврӑнӑшне пысӑклатма май парать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче 98 пин тонна ытла какай, 361 пин тонна майлӑ сӗт, 235 миллион ытла ҫӑмарта туса илнӗ. Вун уйӑхри кӑтартӑва тишкерсен сӗт сӑвасси районсенче палӑрмаллах ӳснӗ. Ку енпе республика Атӑлҫире иккӗмӗш вырӑнта тӑрать. Ҫӑмарта туса илессипе Атӑлҫире тӑваттӑмӗш вырӑнта.